Республикӑра финансистсен уявне паллӑ турӗҫ. Ҫак кун 1802 ҫулхи пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ. 215 ҫул каялла авӑн уйӑхӗнче пӗрремӗш Александр патша хушӑвӗпе финанс министерстви йӗркеленӗ. Патшалӑх шайӗнче ӑна улттӑмӗш ҫул паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри финансистсем хӑйсен професси уявӗнче оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпах вӗсен ӗҫӗ ҫӗршыв, республика экономикин аталанӑвне витӗм кӳрет. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе усӑ курни Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма майсем туса парать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев финансистсене саламланӑ май халӑх укҫи-тенкипе уҫӑмлӑн усӑ курассине пирӗн республикӑра тивӗҫлӗн йӗркелесе пынине асӑнчӗ. Республика Раҫҫейри регионсен бюджет кӑтартӑвӗн уҫӑмлӑхне хаклакан рейтингра та малтисен ретӗнче. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра республикӑн пӗрлештернӗ хыснине федераци бюджетӗнчен 10 миллиард тенкӗ килнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 11% нумайрах. Укҫа-тенке социаллӑ тытӑма аталантарма пӑхса хӑварнӑ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче республика хыснин тупӑш пайӗ 28 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 25 миллиард тенкӗпе танлашать.